Alhamdulillah, terima kasih Datuk Seri menepati masa Seterusnya, pembahas kedua Majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Chang Kim Long Beliau adalah Setiausaha Agung Persatuan Pembeli Rumah Kebangsaan Sebuah Pertubuhan Sukarela Tidak berasaskan keuntungan Bebas politik serta dianggotai oleh sukarelawan dari pelbagai bidang profesional Majlis mempersilakan Yang ma Amar berhormat Timbalan Perdana Menteri yang berhormat, berhormat Tan Sri, Datuk Sri, Datuk, Tuan-tuan dan Puan-puan yang saya hormati. The National House Buyers Association, HBA in short, has no objections to any redevelopment, renewal, rejuvenation or call it by whatever name. It is good for our country. It is for the greater good. We do not stifle redevelopment where there is reasons that is not necessary. But to impose... A consent threshold of 75% to 80%, which is currently requires 100% agreement from strata title owners or landed property, residential or commercial, before any renewable measures is permitted, is ill thought of. To come up with new legislation called the Urban Renewal Act is draconian. Wrong Undang-Undang URA adalah sangat berbahaya. dan perpatansi untuk menjadi satu bentuk persecution kepada kumpulan minoriti yang tidak memberi persetujuan mereka tidak bersalah di segi undang-undang undang-undang tidak boleh bersifat prejudice kepada mana-mana orang bagaimana URA dicadang ini merupakan menjaga kepentingan hak asasi golongan minoriti yang mustahak adalah orang golongan rentan. Bagaimana hak dan kepentingan golongan tersebut boleh dijamin berada lebih atas sekurang-kurangnya sama dengan golongan yang bersetuju. We unequivocally states that we support redevelopment when planned, regulated, implemented properly. Redevelopment can bring tangible Improvements to infrastructures, urban planning, and community well-being. It can especially so benefit our B40 owners, first-time buyers, vulnerable owners, and tenants. However, we deeply concerned with the structure, the content, and direction of the current URA. Dalam kini tak boleh dibagai! From the 139 sites earmarked for URA there are several projects commercial tnb land being bengali land all that those are okay because they are all single owners single entity by all means go ahead show how effective use ura is for single owner don't come into our multiple ownership whereby a lot of problems is being created there are three types of owners first owner are speculator they buy a lot of property and flip and flip Second group of owners are bapa dan mendikri anak ambil alih they got no sentiment the third category is most important golongan kita di mana we work very hard for our property take a 35 years loan and then we pay for our house to for a shelter of our family why should we be involved in this kind? you of are the other issue don't bring ura to trigger a war between yang setuju yang tidak setuju you will be surprised how a quiet and peaceful housing estate suddenly turned upside down when the URA is brought into the domain. It's not a straightforward business transaction. It involves emosi. It also involves mistrust and suspicion. We now cannot sit down and talk to neighbors anymore. The neighbors now got suspicion over us. Mereka anggap kita tak setuju. Yang setuju berbanding dengan yang tak setuju. You're creating a war In community RUU yang dicadang boleh kecetus konflik dan ketidakharmonian dalam kalangan penduduk yang diluluskan pada masa lalu, jiran boleh duduk bersama, menikmati hidangan di kedai kopi mamak sana, tetapi kini URA yang dicadang ini melegah-legahkan pemilik antara satu sama lain mereka yang pembangunan that berbanding dengan yang tiad nak when public private collaboration is important the government must retain the power you cannot leave this law to a private developer to make money from there this law you are a kind kini is already in favor of developer it is a developer led not a government led law seperti mencari jodoh dengan mengenalkan bakal isteri dan bakal suami selepas tu pihak kerajaan menerima maha mana boleh begitu so the minister or the law cannot be a matchmaker you understand cannot be matchmaker the law must be government led and not private enterprises private enterprises are business oriented they have got a shareholder that benefits from it kerajaan tak sama nak bandingkan Pemaju swasta Mengambil alih grant kita Strata title Mengadaikan Hak tanah kita Kepada bank Untuk Ambil 300 million Bridging loan Dan lepas tu Dia muflis Apa akan terjadi Kalau pemaju muflis All developers set up Their own sendram berat They never use syarikat Indo Untuk masuk joint venture punya So what happens if the developer bankrupt? Sekarang saya ada rumah, lepas tu saya trust pemaju tu ambil lain sign contract. Lepas tu bankrupt developer bankrupt, apa saya ada? Ada satu kontrak saja untuk sue developer. Tapi pemaju syarikat tu dah move list. So bagaimana nak sue? Sue apa? We will all blame the government for facilitating this law. That is very bad. Next issue is why 30 years? I think you have seen my video. My video has gone 1.5 million hits, you know. Mengapa 30 tahun? But mak saya, 90 tahun. He got to go to three cycles of URA. That's not fair. How can that be? Minister of Housing says, the value of a concrete building is 70 years old. JKR pun sama. IEM pun sama. CIDB kata, the lifespan of a building is 70 years. Mengapa 30 tahun? Tak masuk akal This issue of a URA Coming up with a 30 years uh, uh, time frame What's so favorable about 30 years? Siapa dapat formula 30 tahun tu? That person who gave that formula of 30 years Should be sacked Ya, Abang Bohormat Boleh, saya We urge the government to reset this new law Reset the new legislation that it can be more conducive for kita punya rakyat not developer centric it must be people centric okay very important we believe purposive got clear processes and genuine stakeholder engagement is a progressive way forward my final word is jangan mengura-ura -ura -kan -ura bil dalam bentuk yang tidak boleh pakai kini terima kasih